Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 tarík Ogost 2020, cómbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surhí ókkol. Sairó dhaóttu sabot tole táki baade yó 10 kelasor imtihánot kabiliyot daháiye dé hítararé mubarekbad. 2008-or dosturor uore biccác nái dé híanolla 2020-r búthot híssa noloibar fáisala fura Bormar eskuilla fuaindór dhaáiye. Atongwadir moddima Mokátiya doijjé dé dhaái eir cífor bóinadde bóinor zamair héla. Búthor age Ong San Suu Kyi'r taarif gorí hóbor ókkol niyoladde hín gollot hoói zahér dec-bidecí midiyar. Hóboror húlasa. Fura Bormar taalimi nezam motafeke eskulor zibonottú yunibasitir zibonot faraibólla 10 kelasor imtihán neháyot zoruri dé híanolla foittí ezzon eskuilla fuain, fuaindór maa-baf loi uddúa ustad ókkole 10 kelasor imtihánor notizalla entezarot táke. 2019 adde 20 taalimi bosórot fura Bormáttu lak lak eskuilla fuainde 10 kelasor imtihán diyé dé héçe bútottu gelde hailla 9 taríkor din Bormar Edukecon Ministrittú niyolai diyé dé notiza motafeke fura Bormát 290,798 zon fuain fas óiye dé héçe bútottu gongthú loi fas óiye dé 61,375 zon fuain asé bóli hoiyé. Fura Bormát imtihán diyé dé fuaindór bútottu fas óiye dé hítarar gona saádde óile 32.06% fuain fas óiye bóli hoiyé. 2019 adde 20 taalimi bosóror 10 kelasor imtihán sollil dé thaimot fura Arkanot Mokátiya doijjé dé dhaái adde militerir mazé larái sollil dé híin loi uddúa fura duniyair agagura sórai fúijje dé korona vairasor biyaramor zoriya niyola gola gorí nofari baade yó fura Arkanottú 45,161 zon fuainde imtihán diyé dé héçe bútottu 12,314 zon fuain fas óiye bóli Arkanor Edukecon Ministrittú hoiyé. Arek dháhottu Bormar militeri hókumot loi uddúa Arkanor elakar hókumotor adikar ókkole koum forok gorí Ruháingga ókkolore zulumot tole raikké dé híntu bútottu yó Ruháinggar eskuilla fuainde mehénnot gorí 10 kelasor imtihán diyé dé asé. Sairó dháhottu zulumot tole táki baade yó Arkanor alok alok toón ókkolottu Ruháinggar fuainde 10 kelasor imtihán diyé dé héçe bútottu gongthú adde gongthú sára fuain fas óiye dé asé. Fura Arkanot áte gona hoyek zon eskuilla morotfuain maiyafuainde sóuwa kitafot sóuwa gongthú ainné dé héçe bútottu Busidongor Ruháinggar eskuilla fua Muhámmod Aiyase yó sóuwa kitafot sóuwa gongthú aní fura Ruháingga koumor nam foóñr goijjé. Héndilla sóuwa kitafot fañssúa, sairgúa, tinnúa, duwá, uggúa gongthú ainné dé Ruháinggar morotfuain maiyafuainó asé. Héndilla Arkanottú baade yó oinno oinno estet ókkolot Ruháinggar morotfuain maiyafuainde 10 kelasor imtihán di gongthú loi fas óiye dé asé. Bormar taalimi idarat hókkulónottin aró zoruri ar mockil 10 kelasor imtihánot Ruháinggar eskuilla morotfuain maiyafuain gongthú adde gongthú sára fas ói fura Ruháingga koumor nam foóñr goijjé dé tará beggúlunore Ar Vision tim loi uddúa fura koumor torfóttu mubarekbad diya zar. 2019 adde 20-r eskulor bosóror 10 kelasor imtihánot zedún fuain kamiyaf ói nofaré hítara 2020 adde 21-or eskulor bosórot kamiyaf óibar ummit loi muúmmikká zai gongthú loi 10 kelas fas óibar mehénnot goríbolla hóusala diya zar. Bormar hókumote Arkanor otóni koum Ruháingga ókkolore Arkanot noói sairó dháhottu zulumot tole rakí baade yó Ruháinggar morotfuain maiyafuainde hímmot noharái rait din mehénnot gorí gongthú adde gongthú sára fas óiye dé Ruháinggar fuain beggúlunoi kabiliyot asé dé kitafor uore muúntu zai óorot tokkar fonná fori faribólla e bosór 10 kelas fas óiye dé Mongdóttu Ruháinggar bái ekzone ereda zahér goijjé. Ar muúntu zai óorot tokkar fonná fori faribólla dec-bidecót asé dé Ruháingga ókkolóttu modotor arosó goijjé. Bormar militari ókkolor faidalla 2008ot Bormar militariye banai raikké dé dosturor uore decóitta ókkolottu biccác nái dé híyanolla. Muúntu aiyé dé 2020r búthot fura Bormar eskuilla fuaindor dhaáiye bút nodi 2008or kanunor uore narazi zahér goríbar faisala loiyé bóli hoiyé. 2008or dostur motafeke 2015ot aam maincé bút di hókumot tulí baade yó hókumote 2008or dosturoré honó kessú gorí nofaré dé híyanolla 2020t bút aiyé dé híbat bút di baade yó honó kessú bodola nuaibó dé híyanolla fura Bormar eskuilla fuaindor dhaáiye 2020r bút nodibar faisala loi 2008or dostur híbar mukálafot goródde bóli hoiyé. Gelde 8 taríkot fura Bormát 8 tarík 8 mac 1988or 32 baror yadgarir din gorí baade fura Bormar eskuilla fuainde 2020r búthot híssa noloibar faisala loiyé dé bóli boyannoma niyolai hoiyé. Arek dháhottu Arkanor alok alok thoónot gelde ek bosórottún aró lamba thaim dóri soledde laráir zoriya muúntu aiyédde búthot híssa loibolla 30cán foijjonto fara zai búthor nam geram loi nofarér bóli Arkan Elekcon Komisonor torfóttu hoiyé. 30cán foijjonto fara zai nam geram loi nofarédde héçe bútore Busidong, Cokto, Mrowu, Mamra de Eng thoónor fara ókkol bóli hoiyé. Bormar hókumote jenosaid gorí lak lak Ruáingga ókkolóre decór bútore IDP kemot foóñsai diyé dé adde miliyonor uore Ruáingga ókkolóre Bangladecót 3 bosórottún aró lamba thaim dóri dukkór zindigi gorá baade taráre Ruáingga hoi kobul gorá loiyó dua oinno buniyadi hók ókkol di zarfara taré wafes loizai dibar Bormar hókumote honó hálotot ereda zahér nogorédde héçe yó muúntu aiyédde búthot nizor koumor nam Ruáinggare eddhíkka fálai rakí oinno koumor namor uore bút loibollá de dibollá toiyari gorédde daházar bóli Mongdottu Arficanot hoiyé. Bormar hókumote jenosaid gorí lak lak Ruáingga ókkolóre decór bútore IDP kemot foóñsai di miliyonor uore Ruáingga ókkolóre Bangladecót toziya dedde híinoré Ruáingga hoi kobul gorí oinno oinno buniyadi hók ókkol di Bormar hókumote kobul nogorédde óile Ruáingga ókkolóttu muúntu aiyédde búthot híssa noloon sá bóli Kutufalong kemottu Ruáinggar hórgoti ekzone hoiyé. Arkanot niz ektiyari hókumot kayem goríbolla Bormar jenosaid goróiya militari ókkollói larái gorédde Mok átiyar dóijje dé dhaái AA r zimmadar ókkolór egana guccí ókkolóre Bormar hókumote monzokká gereftar gorí noiya mamala loi ziyól dibar karwai gorér. Arkanor alok alok thoónot Bormar militari ókkolóre uzu ói tíaito nodedde Mok átiyar dóijje dé dhaái AA r cif Tun Myat Naingor bóin, bóin zamai loi uddúa baánire gelde bosór Oktuboror 19 taríkot Thailenottú Bormát wafes góllil dé thaimot Rengunor eyarportottú gereftar gorí felail. Mok átiyar dóijje dé dhaái AA r zimmadar bóin adde bóinor zamai loi uddúa baánire Bormar hókumote gereftar gorí macór for mac rakí baade gelde 6 taríkka Rengunor adalot ekkánottú AA r cifor bóin adde bóinor zamaire atongwadi tonzim loi sábbak goré dé mamala 50(2)(1) dára moddima goijjé bóli hoiyé. Ze moddimat hosurbon hísafe thórai faredde óile 3 bosórottú 7 bosór fán ziyól zaibar emkan asé bóli ukilor torfóttu hoiyé. Bormar militari ókkolói larái gorédde taráre gereftar gorí nofari honómikká bazá nái dé tarár egana guccí ókkolóre gereftar gorí ziyól maribar karwai gorédde híinoré Mok átiyar dóijje dé dhaái AA r torfóttu murhai eteraz zahér goijjé. Bormát dhimokresi adde adol kayem goríbar ummit loi Bormar aam maincé 2015or búthot Aung San Suu Kyi r NLD r hókumotóre bút di zitail. Aam maincé bút di zitail dé Aung San Suu Kyi r NLD r hókumote bút fai hoyek macór bútore Bormar militari ókkollói uggúa ói zai fura decót Borma noó dé koum ókkolóre militarir fúañti zulum gorá cúru goijjé dé híin loi Bormar beci sá aam maincóttu Aung San Suu Kyi r óttu yó biccác uçí zai. Muúntu aiyédde búthot Aung San Suu Kyi r NLD r partire bút dibo né nodibó hoi báfa zahér gorér. 2015t aam maincé bút di tuillíl dé Aung San Suu Kyi'r NLDr hókumote 5 bosór hókumot goijjé dé híbat siríf decór bútore maincóre narazi goijjé dé noó, bólke fura duniyait Aung San Suu Kyilla maittíl dé Aung San Suu Kyi'r sáñt dóiya ókkolé yó Aung San Suu Kyittú muk fírai félai híbare yar age diíl dé héndilla boóuttuwa bokcíc ókkol hári loi felail dé asé. Muúntu aiyér dé 2020r búthot aam maincór sáñt homi zargói dé híanolla Aung San Suu Kyi'r babote misá hóbor ókkol niyolai aam maincór dil zitaibólla kucíc gorédde dahá zar. Aung San Suu Kyire Mother of the World, yaáni duniyair maa hoi fura duniyair 43án dece bokcíc uggúa diyé bóli hoi Bormar kessú Facebookot adde blog ókkolot lekí aam maincór nozoriya bodoli muúntu aiyédde búthot Aung San Suu Kyire bút dibolla sail gorar. 43án dece Aung San Suu Kyire Mother of the World, yaáni duniyair maa hoi bokcíc uggúa diyé bóli hoi fura Bormat gollot hóbor ókkol sábai muúntu aiyédde búthot Aung San Suu Kyire bút diyaibolla kucíc gorédde híanoré dec bidecí mochúr midiya AFP ttú lekí Bormar Aung San Suu Kyire Mother of the World hoi 43án dece bokcíc diyé hoódde yían gollot bóli hoi riport niyolai. Aung San Suu Kyi hókumotot aái baade fura decót ódor baáre insáni hók maçi gorá loiyóddo Arkanor Ruáingga ókkolóre jenosaid goijjé dé híinolla fura dece híbare yar age diíl dé héndilla boóuttuwa cántir bokcíc loiyóddo oinno oinno bokcíc ókkol Aung San Suu Kyittú hári loi felail dé asé. Ar ehón decóitta ókkolór sáñt hárái felai muúntu aiyédde búthot decóitta ókkolór sáñt faibolla misá bokcíc faiyé hoi decóitta ókkolóre búlaibolla kucíc gorér.